Nasia mahmah maw Khang ei. Hai le lungdam hang ei. Tuni pawlpi sungah it nu nu le it nu pa ngap pha kei na maw, kikhawm zo lo, amau gel om ei. Mate, tua lo a dang om khang maw guai. A dam lo, amau gel, ngap pha kei cih it nu nu zong message khak in ah. Amah bang, ka khua sikin ka ling vanvan kei ci-in ah, ni nih ni a kipan in ah. Tua cinat pen ni thum hi ven, nang sawt si ciah ka ci leh, kei a hong hamphat deuh ve aw ci. Tua nat pen ni thum hi ka ci ven, kei a val kei vaw sia ci-in ah. Bangbang hi ta leh, Topa nong damsak dingin thu ngetna i phawk ding cih hi in ci-in ah. Nitak ciang EC meeting nei manin ah, i lungdam bawl le kum thak vai ding ahi zong kitangsam teng holimna nei dih manin ah, hanciam ni. Ngaisak i le lang ci ni. Tua hi leh, tuni-a ka sermon ding pen, tua Lai Siangtho text pen, ka pastor sep zawh khat vei zong hih Lai Siangtho text zangin a sermon pia nai lo hi. Tua hi takteh, tuni-a thugen ding thu nakpi taka ka nget ciangin ah, Khristian nuntakna laigil cih, the core of Christian life cih thu gen dingin ah Topa hong hilh in ah. Khatvei ni-ah ZCTS, bang ei a, class 1 te a kah nam vua leh tua tawh hong kibang pian ding maw. In, tua ahih manin Khristiante i nuntakna laigil dinga le Jesu mahmah in ah mualtung thuhilhna ah hih ci gam, hih bang thu om thei ding hi. Hih bang thu om ciangin ah no keimah hong it vilvelte pen in hih bang amteh hi na hi ci un, hih bang amteh na hi ci un, ci-a Jesu mahmah in a nungzuite tungah a hilh hi in ah. Mate lian 5-na a neu 1 pan 11-na sung hi ding a, Mate lian 1-na i a bupi a gennop pen bang thu hiam cih leh Jesu khanggui thu hi. Mate lian 2-na bupi gennop pen mipilte Jesu kiangah a hawhna thu hi in ah, Mate lian 3-na i gennop pen Topa Jesu mahmah Jordan gunah kituiphumna thu hi in, Mate lian 4-na i gennop pen Topa Jesu mahmah in a zetna thuak a, a gualzawhna thu hi in, Mate lian 5-na pen Jesu in ah nungzuite kiangah kei tawh note omkhawm tawntung lo thei ding, om hun om ding, om lo hun om ding ahih teh, hih bang thu hong pian ciangin ah note mah ken zong ka thuak khin ta hi. Hoihtakin ah lungngai unla, leitung ci le sa peuhmah kizosak kei unla, ka itna kha thugil tawh nungta un, ci-a Christian life nuntakna laigil thu tuni-in ah gen nuam ing in. Mate lian 5-na pan a lian 7-na ciang pen mualtung thuhilhna a Jesu in ah a gen hi in ah, India kumpipate khawng gam tuamtuam a kumpite nangawn in zong kumpi uh inn sungah hih Lai Siangtho tang a suan zihziah uh ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian thu um khat a dingah nuntakna gil taktak hih sungah om hi cih a muhna hi in ah. Hehpihna tawh tun a maban maw, tun en lecin, a taka a lim pen Jerusalem khuapi pen Olive mual pana ka kizaihna hi in ah, Jerusalem khuapi a gala a kang meimai teng pen Jerusalem khuapi hi ei. Tua takteh hih kei omna lam pen Olive mual hi in ah, Olive mual pana Jerusalem khua a kigal zaihna hi in, tua gei-a inn pen bang inn hiam cih leh Topa Jesu kudai a mualtung thuhilhna, tuni-a kong gen ding Lai Siangtho Mate lian 5-na Jesu in a genna mun lianah a kilam a biakinnpi hi cih tua gen nuam ing. Tua takteh zia nen leucin zia taka sing, zia taka, zia sing pen bang sing kici ta? Nisuh maw? Ung kung zawi. A nina, a nin po khawm lote ung ci phot ni. Ung kung hi in ah, zia taka, khawlate na i lau lo. Zia suket leucin, zia suket leucin, zia khanga gun tuipi om hi ven maw? Tua pen Galilee tuili ahi ve. Tua zia taka suangtum tiptepte pen nen leucin kipaikhia vet lo zia suangtum tiptepte. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in Mate lian 5-na a gelh lai-a, mualtung thuhilhna a gen lai-in ah zia suangtumte om khin ta hi ci-in ah Israel-te in ciamteh. Tua hanga kilakhia vet lo. Tuni dong kilakhia lo. Tua hi cianga zia mun lian pen tunia Lai Siangtho i sim dingte mualtung thuhilhna Jesu in a gen tangtangna mun tektek ahih maninah a khangah en suk lehang Kapernaum le Bethsaida te om dinga, tuate paisuak le a khangah tua Kapernaum i cihte Peter te inn hi inah tua a khang lianah Galilee tuili zia i muh hi pah hi. Tua tak cianginah hih lamah bel Topa Jesu in a nungzuite a thuhilhna hi inah hih lamah pen zia nen lo zia tui kang kiukeu pen Galilee tuili hi cih tua gen nuam ing. Tunah zia inn pen zia mun lian pen ahi ve. Mualtung thuhilhna a neihna mun lian maw? Zia innte mualtung thuhilhna a neihna mun lian hi cih tua gen nuam ing ei. Jesu mahmah in a nungzuite tungah nuntakna laigila thupha san theih nading nam sawm a gen hi inah tua pen bang tawh kibang hiam cihleh tun hih songbox om ahi ve lai hian ne lo ci songbox om ahi ve. Songbox pen hih a tuamna hangah a ging ahi a, a sungah hangah a ging. A sungah hangah a ging hi inah a tuamna pen bangbang tawh na tuam zonga a ging ding. A hiang Jesu Honpa le Gumpa i san ma inah hih a tuamna thupi in kingaihsun zaw in Jesu Honpa le Gumpa sangte pen a sunga bang hiam cih thupi a kingaihsun zaw. Tua hi takte Jesu itna i tel ma inah a tuamna teng pen bang tengin i nuntakna hong tuam hiam cihleh hih taka tengin i nuntakna hong tuam hi ci ahi ve. Khatvei a vekin simkhawm dih ni ei maw? Jesu itna i tel ma i nuntakna lui tom gen leng na pianthak ma nang pen bel a sunggil cih bang om lo. A pualama hong tuam teng tawh nang nungta. A na pianthak cianga a sungah a gil khat Jesu a maih cianga tua a pualama teng nangawn zong a kihokheh a kilaih dinga Topa nong deih ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga i pianthak ma a i pualama bang teng in ei hong tuam hiam cihleh sim dih ni ei, 17 teng. Angkawmna, numei le pasal mawhna, a kihuai gamtatna, paktatna, milim biakna, dawi aitawina, kimuhdahna, kitotna, kihazatna, kihehsuahna, angsung khualna, kikhenna, upna man lo neihna, ki-enna, mithahna, zukhamna le gualnop uangtatna. Hih teng pen piangthak lo khat hih tengin a nuntakna buppi a veka uk. Hih teng pen koi lai pan a lak hiam cihleh Galatia lian 5 neu 19 na om. Hih tengin mi khat uk hi limlim. A suah kipan hih tengin mi khat uk. A hiang tua minu mipa pen a sungah Jesu Honpa le Gumpa san takte tua a tungah hih teng i a tuamcipna pana damdama a vun kokkhia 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 in a sungah Jesu itna a gah ahi ve. A hiang na pianthak hangin hih tengin hong uk lai thei. A hiang hih tengin nang hong uk tawntung zawh leh na sungah Jesu i itna laigil penin nang hong zo nai lo cihna hi. Tua hi ciang tun Jesu in ah bang gen mawk hiam cihleh, khatvei ni lamdang biakinn a thu ka nget leh ka lungsim ah kilo thak mahmah khat om in bang om hiam cihleh, tulai-a leitung thute ngaihsun kawikawi in ah, leitungah tulai-a thuging laging leitung bupah tampi tak om. Tulaitaka leitungah mi a ut ut a a ko ziahziahte penin a min uh gelh ngam loin ah fake account bekbek tawh leitung tulaitakin ah susia uh hi. Tua pen thu ka nget leh Topa in hong hilh ziau pen Mangmuhna lian 12 a neu 9-na, Mangmuhna a lian 20 a neu 2-na ah Satan a kici pa, dawimangpa kici pa in gulpi lim le mel pua in mi khem hi ci ahih manin ah Satan i fake account pen gulpi na hi mawk hi. Dawimangpa i fake account ID pen gulpi na hi mawk in, Adam le Eva zong Eden huanah Satan pai ci lo ahi ve. Gulpi va pai a, tua pen Satan sawltak ahih manin ah Satan i fake account a tawntung a pen gulpi hi in, a gulpi a thanga a Satan a si lo. A gulpi a thanga a dawimangpa si lo. A hiang a dawimangpa in ah gulpi dana ID kilak den in ah tua tawh a ut bangteng leitung khempeuh siasak ahih manin ah tulai-a fake account ID a zang peuhmah pen dawimangpa nasep hi cih zaza khat Topa in hong hilh mawk ahi ve. Tua fake account khat tawh thu kipost khat pen a nuai-a comment pia, like pia mite pen dawimangpa nungzui taktak hi ci-in Topa in hong hilh lai bawk hi. Tua pen ka thungetna pan a tel lo mahmah ka hih cianga hangsan takin hong gen hi. Ei pawlpi sungah tua banga dawimangpa nungzui nam i om loh man hong gen zaw hi. Zong om ngei lo ding, i sih dong om lo ding thu kong ngetsak hi. Ute naute, tu laitak leitung sia hi. Nang na siat leh leitung bup a sia hi a, na hoih leh leitung bup a hoih hi lel hi. Dena hong tuam masa, i pianthak ma i uk teng, i pianthak ma i zongsat teng peuhmah piangthak khin khatin tua teng i zongsatsat lai leh Jesu sih man a om vet lo ding hi mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah BZCC Louisville pawlpite pen Jesu a lehpan dawimangpa i gulpi fek a khawng nam a zanga, a ut bangbanga mi a bawlsia, dawimangpa i Satan vanzat gulpi i sukkhem tokhem a, a om ngei lo dinga, ute naute, Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah tu laitaka na nuntakna sungah thuhoih lamah na din tiuteu a, thuman lamah na din tiuteu a, Jesu lamah na din tiuteu nak leh na limci dinga, na ngahpha dinga, a iang thusia le thuhoih lo lam pawh tawh na nuntakna na zat khak leh dente lei na suah takteh a kisik ding hi lian nei. Tuni-in fek a khawng nam tuamtuam tawh nasemte pen dawimangpa le Satan zat taktak hi cih ka thungetna pan Topa in hong hilh ahih man tuni-a a thak hong gen ka hi hi. Tua banga fek a khawng le ID nam tuamtuam tawh Pasian mite khawng ut bangbanga ko a, Pasian mite khawng ut bangbanga mi a hazat khatpeuh, a muhdah khatpeuh, ut bangbanga a gensia mi khatpeuh mah i nuai-ah like, comment, share na piak leh nang pen Pasian peuhmah a langpan hi lian ding hi teh. Dawimangpa khut zatin ah BZCC Pasian tate i sih dong om lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih man tuni-in hih thu, tuni-in ah nambat khatna ah thupha nam 10 hih lai-ah na ngah ding uh hi ci-in ah, tua thuphate pen bang thupha hiam cih leh nambat khatna, thupha khatna pen kiniamkhiatna thupha ci-in ah a Lai Siangtho simkhawm ding ni, hehpihna tawh. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Kiniamkhiat a puansilh lo a vak hi loin, kiniamkhiat a tutna tu nuam lo lianga leilaka tu cih bang hi loin, lungsim tawngah kiphatsakna, kiletsakna, nuntakna luite ki-uksak lo a, Topa mai-ah kilui a, lungsim khempeuh pia cihna hi a, hih lai kiniamkhiatna pen ci le sa kiniamkhiatna hi loin kha sungah kiniamkhiatna hi. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna om ahih manin thupha ngah mi ci ahih manin ah, khatna Pasian in, Jesu in bang gen hiam cih leh, ka tate, ka nungzuite aw, kei zong zetna thuak hi ing in, no zong zetna thuak nu cin. Mailamah thupha na san nading un ah, khatna na thupha ding uh pen kiniamkhiatna thupha hi ding hi ci. Khut beng ziahziah ding nei, khatna, halleluiah. Kiniamkhiatna thupha. Mi khat tungah i heh mahmah leh i lungsim ah i kiniamkhiat loh mana heh i ve. Mi khat in ei hong gensia i heh leh kiniamkhiat loh mana heh hi ta. Gentehna in i pate khawng i it mahmah leh zahtak mahmah i cianga i pate in thu ngilh takteh nang bang kisa nei a ci lo hi ve. Bang hang hiam cih leh i it ahih manin, zahtak ahih manin. A iang i nuntakna sung khat peuhpeuh ah, i lungsim sung khawngah hehna, thangpaihna i kep velval le maw guai, tua in i thupha nak ding tampi tak block ahih manin ah, i lamet sangin thupha i lawhcin ding zan kilawhcing thei lo hi. Nidangin kei sungah kiniamkhiat zawh lohna tuma kum 20 lai-a ka neih khat, a sun a zan ka kisiansuah khat hong gen ning in. Nidanga pen tuma kum 20 lai thamah ka lungsimah kiphatsakna khat hong lutin bang om hiam cih leh, Lai Siangtho sang kah loh khat khawngin thu hong gen hun hong zang le pen a bangmah bang hiah neu muh pahna hong suak ahi ve. Neu muh pahna bang cih leh sin lo ahih manin. Ahih kei leh Pasian nasem tung khawng khatin thu hong gen in ah, Tua khawng pen bangmah thei kei teh cih lungsim khat, nidangin ka lungsim ah tua hong om ngei in, tua leh kei zong khatvei thu gen teh Topa in ah, bangmah a thei lo penpen khat in zong thu a gen leh, tua a genna sung pan a nang a ding a manpha top sawm inla, a criticize lam, a mawhsak lam in paak inla, tua a thugenna lak pan a hoih top sawm in ci-in khatvei Topa in nasia takin hong hilh mawk ahi ve. Tua pan a tun pawlpi upate khawng bang hun zat a kong piak, hun zat kong piak kei pen a takin ci leh, pawlkhatte bangin, Siapa, na pawlpite uh, upate uh thugen siam thei taktak kei maw ci. Lawmten live khawng pan na ngai tha na ngah kei uh. Ang pawlkhatte leuleu bang gen liam ci leh, Siapa, no sia ni bang om a, no upate hun pia mawng ci leuleu pawlkhat om leuleu. Kei ngaihsutna ah pawlpi upa bek hi lo, khangno numei ci om lo, mission lo pawlpi mite thu na gen uh ciang, teci na pan uh ciang a, ka kha tha na dim lo mahmah, na dim lo mah. Nidang ka lungsim dan in leh bel upate hun zang ngei lo mah ding ahi ve. Tuma kum 20, kum 30 ka lungsim dan leh upate hun bel ngah het lo ding ahi ve. Ahi hang tu lamlam teh Pasian a it mi khat in second khat zong Lai Siangtho sang a kah kei phial zong a, Topa itna teci hong pang thu hong gen teh, tua kawmah ka nuntakpih ding kha thusim pen na om viuveu cih pen tel mawk kai ve. Tua hang a hun cih khawng i kipiak tangtangna pen, tua pen in ah kha thusim i tawk nop man hi mawk kai ve. Khat veivei bang ken no hun zatte ken tha na ngah lo mahmah in, kam na mun pan a ka kha tha na dim mahmah in. Ahi hang nidang hi leh a criticize lam, a mawhsak lam in ka ngaih lai pen bel ka thangahna om ngei vet lo. A bang teng khial hiam, a context man maw man lo, a background man maw man lo cih khawng criticize i ciang a, mi thugen khawng peuhmah pen ei a ding a kila ngei kei lo in ah, a mawhsak ni ding zongzong i ciang a kinak gim lo peuhmah maw. La khawng kisak ciang a maw, Topa hopihna hih la tungtawn pan bang ngah ding hiam ci ngai leng nuam in ah, a din dan a man maw man lo, a maitawi dan man maw man lo, a aw ki ei, a pat dan man kei ci khawng ngai leng i lungkham ta kham mawk ei. Pasian in eite pen maw guai, a hoihna a mu ngiat ding a hong koih hi mawk ei. Khut beng dih ni ei, halleluiah. A hoihna mu ding. Tua hang a hih lai-ah tun kiniamkhiatna in hong thuak zosak hi. Sim dih ni ei. Nambat nihna, kiniamkhiatna in mi tawh hong kipawl siamsak hi. Nambat thum, kiniamkhiatna in dinmun sang hong neisak thei hi. Nambat li, kiniamkhiatna in nungzui hoih le makai hoih hong suaksak hi. Nambat nga, kiniamkhiatna in gualzawhna lianpi hong ngahsak thei hi. Nambat guk, kiniamkhiatna in i leitang cidamsak, innsung cidamsak. Nambat sagih, kiniamkhiatna in khanggui thupha hong neisak hi. Mi kiniamkhiat lo a, mi nungzuihna a haksa sa tatate pen mi makai a om ngei khol lo pah lel ding, nen leucin. Nen leucin, mi makai ngei lo cih tawh khong nungzui zo lo teng hi lel ding. Mi khat i makaihna sungah ei hoihsak hun om ding, hoihsak loh hun om ding, ang tua sungah lungduai takah i zuih ngiungeu zawh teh Topan tua zui zote pen a makai zong a koih zo pan hi mawk hi. Kiniamkhiatna i cih in hong limcisak a, kiphatsakna i cih limlim pen Satan i characteristic lakah a lian penpen kiphatsakna hi. Bang hanga leitung Satan hong piang hiam cihleh, a kiphatsak mana Lucifer kimlai Satan a hong pianna pen thudang ladang hi lo, a hai man a zawn man hi lo, a kiphatsak man hi lel hi. A kiphatsak man. Tua ahih man ute naute, thupha khatna pen hih lai-ah kiniamkhiatna thupha Topan ngahsak ta hen. Nambat nihna, thupha nihna, Pasian hehnepna thupha. Simkhawm dih ni ei. Dah in a thum a tau mite, Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Hehnepna a ngah i cihte pen kuate hiam cihleh, Topa tawh kizopna kician a neite, Topa lamlahna a ngahte, Topa sungah lametna gil a neite, Topa thuakna a ngaihsun ngeite hi in ah, tua bang mite in hehnepna kician ngah ding uh hi. Upapa Kimpu nungkal in ah inn vua thungen ka pai un ah bang gen hiam cih leh, ka u pen a si hun ding kithei lo hi. Tua ahih manin ah a sih loh, a dam kei nadingin zong thu nget dingin zong ngaihsun nawn kei ung in. I hun a lem taka, hun lem taka hong nusiat a om theih ding tua mahmah thu ngetsak un hong ci in ah, lungsim tawh kizawh mahmahna i neih pen guai aw, Jesu i neih man hi mawk hi. Jesu i neih man hi mawk hi. Tukum January kha 12 ni-in ka nau tum pen un, ka nau Cingkang un ah, ko unau lak a numei tum pen hong nusia in ah, piangthak lo mahmah lel mawk ahih cianga, tua ni-a inntek thugenna ka neihna zong lunghimawh het lo takin ah kha zo hi. I sang a sangkah na kah kha zenzen kha ahih manin ah, sang naupang teng kikaikhawm in ah, sangkah hi mawk ahih teh ci-in ah, a lawm a gual tengin pek khat pek nih teng kaikhawm leh teng 20 le teng 6 val kingah in ah, tua zong Kawlpi ah a ngah sang tamzaw phial hi. Tunung kha in ah sanggampa Khuppi Thang Lian Thual Khup, Kawlpi mah panin ah i sang a sangkah laitakin hong nusia ahih manin ah, a sangkahpih tengin pek khat pek nih teng kikaikhawm in zani in ah sum teng kikhak a, teng 20 le teng 9 val pha hi. A sihna tungtang ah teng 20 le teng 9 ngah ngei lo ding a, ahi hang Topa kammal a sinna hangin Topa i angvanna a gah a ne kha hi ci-in ka ciamteh hi. Pasian thu sungah nuntak khakna pen thupi lo mahmah hi. Mangkangte in ah Kawlpi ah inn mun ding hong leisak nading a sum dollar 13,000 hong piak theih nadingin a thu pen bang pan kipan hiam cih leh, ka nu sih tungtang a a luang tungah lungdamna gospel thu ka tangko ziahziahna teci ka panna pan a Mangkangte lungtang kilawngin nget kilkel loin 2009 kumin dollar 13,000 a cash in hong pia lian uh hi. Ngen peuhmah leng tua mihing teng i theih lam lo a hong pia ngei lo ding uh hi. Ahi hang teci hong pang ding na nasepna sungah ci-in ah, ka nu luang tungtang ah 93 kum September 24 ni-a ka nu luang tungtang ah lungdamna thu ka tangkona teng teci ka pan leh video hong zaih pastor-te bang kap damdamin va ciahin a mai kumte hong pai kikin, Pastor Khai aw, hong pai in ci-in hotel hong samin Tawngzalat ah ka va pai leh ka lungtang uh nong lawng hi. Lungdamna gospel thu nute luang tungah a gen, Pasian hehnemna hih zah na ngah pen lamdang lua hi, Topan hong mu hi ci-in ah dollar 13,000 tua kumin, 2009 kumin hong puak mawk hi. Tua tawh tua Kawlpi ah inn mun a kilei lian hi. Bang hang a nute luang tung khawng a lungdamna gospel thu tangko a ki-awng vangvang mawk hiam cih leh Topa hehnemna kingah hi. Topa in hong hehnem mawk hi ve. A dah lo maw leh dah e, i nute si ven i dah mah ke. Kap lo maw leh kap e, i nute si ven a kah zong a nawngkai lopi. Ahi hang na dah a na kap mah ni, ahi hang lungsim tawh kizawhna pen Topa kiang pan hi. Sia Lo Kap Zi tuni a kivui, nitak nai ni a Suangsang ah kivui hi. Zani a si. Zani a si, zingsang nai 4 a zani, nai 4 lang a zani a si. Tuni a Nipi ni a nitak nai ni a kivui in. Zan takin ah ka lup ma deuh in ah, sianu tawh ka neu in ah hopih in ah, kiho kha thei lian in ah, phone a hak peuhmah in ah. Tua takah bang gen hiam cih leh, ka kiho leh, tua hi leh, Pu aw, ka pi in ah hong nusiat ding khawng in ah vaikhak hong nei hiam ci-in ah, ya, Kim Nunu na dot teh. Vaikhak khat bek hong nei mah. A taten zong, nu aw, nong vaikhak nop a hiam ci-in a ngetnget teh, Jesu na it un cih bek lian vaikhak hi. Thu dang la dang mahmah vaikhak omsak lo hi ci. Jesu na it un hi lian. A sih lian ding ciangin ci, ko va lum hi in ah, mi inn dim ah hong giahpih bel om ci. Tua leh ihmu ding kithawi leng ka lu tawmtang khoih, hong khoih den kei ci. Ihmu ding a ke kithawi teh ka lu hi bang tawm hong khoih phei teh, ka tho zel ci. Tua leh ihmut sawm ka lu hong khoih zel, tho zel. Tua teh ihmut sawm ka lu hong khoih zel, tho zel. A thum veina khawng tak teh ka gilkial luang ci-in, tua tak ciangin ah ngettaih ka piak lian leh tua tak teh hong khit lian hi. Ahi hangin hih zah a Topa itna sungah hong khaih manin, Topa it ding bekbek a tuntawp zawhna ciang biakinn ah zingsang a thungen a pai hi zen ahih manin ah, tua in ka lungsim hong hehnem zo penpen hi ci-in ah Sia Lo Kap ka pu in hong gen hi. Guai, haksatna i tuahte maw, Topa hong hehnepna om kei leh thuak hak thei mahmah hi. A hiang i haksatte Topa hong hehnem peuh leh kithuak zo hi ei. Topa in tuni-in Jesu in bang ci ei ta? Hih lai munah hehnep zawhna thupha, Pasian hehnepna thupha note tung tung ding hi ci hi ngiat bang. A nungzuite le amah it mite tenteh haksatna a thuak hun om ding ahih takteh, tua hun tak ciang Topa hehnepna a ngah nadingun kisam hi. Nute khawng si, pate khawng si in ah a kivui zawh kal khat bang pha, kha khat bang pha, biakinn a pai zo kei lo pawlkhatte pawl bang bel, nu aw, na lungkhamna uh, na dahna uh cikcia veng mawk ding ahi a, ci-a kei bang ka gale cakte ka lung a nak khampih tam peuh mai ve. Pate si, nute si lai, sanggamte khawng si lai in biakinn tung zo loin inn khawng a thulkai kei leng a cika i hehnep, i lungdamna cika hong tung mawk ding, cika hehnepna hong tung mawk ding. Tua ahih manin Jesu in tua thu genkhol hi. Nambat thumna thupha, nam thumna pen lungnemna thupha hi ei. Sim leuleu dih ni ei. A lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A lungnem mite in hi ngeu ai. A lungnem, a thuak zo, a sintom lo. Pawlkhatte bangin ah bangci liang hiam cih leh, Siapa aw, Pasian na nasep uh bel zong thukhat sangin a kum lili, kum nganga, kum sawmsawm Lai Siangtho sang na kah zawh mahmah vua, mi khut nuai-ah na om zawh mahmah zong tua zong thupi sak in zong a ci tam peuh mai. Sikan khauh mahmah nuai-ah kum tampi om zawhna cih pen lungnemna om kei le maw, heh hun ding a nak tam dan. Lai Siangtho sang khawngah pakan khawng tawh ki-um calcal khawng tam peuh mai inn kimah. Pakan khawng tawh inn kimah, sang inn kim khawngah tai calcal khawng zong mi tam cih takah tam mawk hi. Lai Siangtho sang a hiangah vantung mi teng kikaikhawm i khin khol lo mai ciangah a lungtom teng inn lamah ki-uk zo lo cih khawng mah hong tung om hi ding hi ven. A tut a kitawng, a sel a kisel khawng a mi a om mawk hi. A tua khawngte bang mu le pawlkhatte bang a tha nem zo kei deh hang, a tuate om mah kei maw. Jesu zong thungen ngutngut a, a zon ngeungeu a, a teel nungzui 12 lakah khat pen bel hoih lo cih takah hoih lo hi ven. Tua Lai Siangtho sangte, a sangten thungen ngaungau a, inn phual zangah zon hi zenzen lopi, a hoih lo a tawm mah kei, a tawm peuhmah lo dih e. A om thei lo ding hi. Jesu i zon ngeungeu 12 lakah khat pen bel kheltat cih takah kheltatin, kuamah thumang nuam lo, lungtom, lungnem vet lo a, Jesu sep khempeuh dongtangsak a, Jesu sep khempeuh gensia a ga, a langa, a langpang den khat om den hi mawk hi. A hiang i theih dingah Judas Iskariot in Pentecost nopna ngah kha lo hi. Judas Iskariot in Pentecost nopna ngah kha lo hi. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah lungnemna thupi mahmah hi. Meeting khawng ciangah kisel calcal cih khawng pen tua lecin lungnem lohna hi mawk hi ve. Tuma kum 10 lai-in mi khat in ah, kha lai ka pawlpi kum cin delegate vua hong kinak kawk lo mahmah in nasep ka khawl mai ding ci khai ciangah ken bang gen kam ci la. Kha lai sa tua kikawk ci mawk. Ei i awmpi hong kiman a, hong kikhawm nawn ken ci-a biakinn kong pan hong kikhawl khia liang zong a thuak ngei veng. A tua mawk, tua bek lo hi lo a, i mai-ah namsau tawh Pau Khan Khai tuni na sih ni ding hi ci-a na gawltan ding in ci-a i mai-ah namsau kilek zialzial nong om hi ven, tua i khawl mawk in hong sawlpan khawl ta in a cihte khawl bek ding hi ka ci lian hi. Hih takah leitung mi mawkmawk khat i khawl cih, khawlsak cih niang tawh ai thei ti tawh hong sawlpan khawl lo hong cihte khawl bek ding hi. A hiang hun hong paipai, hong paipai in ah, tua banga i mai khawngah namsau khawng tawh i gawltan sawm a kisuk kilik, kito likte khawng pen in siapa thu ngetsak in cin inn phual zangah khitui naptui lungah hong pai ngeungeu un om hi. Om hi. I neu lai thu lo ahih manin ah hihte pen bel Pasian nasepna lamdang hi. I awmpi khawngah hong man kei a, nang i nekkhawm ka ne ngei nawn kei dia cite pawl in leitungah nekkhawm kum tam lua na ne lo mawk uh hi. Mi khat bang, mi khat, gentehna in tun khai a ngaihsut huai mahmah bang om hiam cih leh, mi inn lam bangah mi khat in a siapa mudah mahmah. Ahih ciangah a tateng kiangah a siapa gen siasia ahih ciangah a tateng zong kikhawm nuam lo, a zi kikhawm nuam lo, a tawpna amau teng kikhawm lo in lenggah tui na dawn in, bia na dawn in, a vek ua zu na dawn in, tom gen leng a nupa banga tun a om nawn lo i theih tam peuhmah mawk hi leitungah. A heh mana a si lo hi. A hehna hanga biakinn ut nawn loin, a biakinn ut nawn lohna pana a ut teng na sem uh inah, tua takte amau le amau kiaisak in, tuate a nuntakna uh zu in a gai. I gen theih ding thum le li om mawk hi. Lungnemna, lungnemna i cih pen thupi mahmah hi. Topa Jesu in na heh hun uh om ding ahih maninah tua hun ciang na lungnem un ci hi. Thupha lina simkhawm dih ni ei, Pasian deih teng sema Pasian lungkimsakna thupha. Mate lian 5 neu 6na simkhawm dih ni ei. Pasian deih teng sep ding a hanciam mite Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian deih teng sep ding i cih pen bang lungdamna gospel thu tangko ding hi lel hi. A nungzuite kiangah ka lungtang na tuah nop uh leh maw, lungdamna gospel thu na buaipih unla, tua na sem leucin ka lungtang tuak ding uh teh ci mawk ei ve. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Lungdamna gospel nasep buaipih ding. Tua hanga dena giakhual ka dotna bang hiam cihleh, kikhopna khawng na kikhawm kha hiam, teci na na pang kha hiam, la na sa kha hiam ka cihna pen bang, America pana i ciah ngeungeu buanginah hih lai pana mal khat beek Topa tung ka lungdam hi i cih leh i ciah thaman om ding cih ka ngaihsutna hi ve. Mi inn khatah na hawh tak cianginah ka laisai inntekte, Topa no innkuan thupha hong pia ta hen na cih pen lungdamna gospel thu sungah a kihel na hi ta ve leh. Pasian deih teng sep ding hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin, halleluiah. BZCC Louisville pawlpite in Pasian deihna i sepkhak sunsunte Topa in hong muh ahih maninah i lungdam mahmah mawk hi. Tununga nupi khat inah voicemail hong khakin, Sia aw, BZCC pawlpite in kei ka khantawn tunga khatvei mahmah zong pension ngah ngei lo ding kim lai, pension nong khak uh ka lungdam lua ci-inah la tawh bang tawh thu tawh a thugenna kap lianga thugenna hong khak takteh, nu ei Topa, nang a dinga na hoih a sem kha ka hih man uh hi zen a mate Topa ci-inah ka lungdamna hong lian mahmah hi. Ka lungdamna hong lian mahmah hi. No, taten na pa na khak, na nu na khak a lungdamna tuam hi dinga, Pasian pawlpi min tawh nu le pate tungah itna thupha i piakna pen lungdamna a tuam tek hi ding hi. Kibang lo ding hi. Lungdamna gospel nasepna sungah buaipih mahmah ding. Lupna tung khawnga zawngkhala kau liailuai khawnga om lehang bangmah kisem zo vet lo ding. Innkuan 10 pha vek vua cinate sangin innkuan khat pha a cidamten na hong sem zo zo ding ahi ve. Lungdamna gospel in i ci hong damsak hi. Lungdamna gospel in i lung hong damsak hi. Lungdamna gospel in i nuntakna hong gualzosak hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Thupha ngana ah midangte hehpihna thupha simkhawm dih ni ei. Midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Huh zo, huh zo lo hi lo. Sem zo, sem zo lo hi lo. Mi khat hehpih keina lungtang na neih ngeungau pen Jesu in a deih tua hi. Pawlkhatte bangin na lim sep sawm lua in kiging, kiging, kiging kei in, a hiang a sep nop lian lua i cia bangmah sem man lo a, a si bang om kei ve. Kiging, kiging mai, na sep sawm lua. Sem man lo a si. A sep ding teng gel, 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 gel in, gen, gen, gen in a sem kha lo ahih cianga si man. Si man. Ka pa zong a sep ding a lunggulh lakah hong sihsan man khat om ahi ve, ka pa'n. Sang kah dingah ka pai ma deuh. 89 kum a lai sung sang pai ci leng. 88 kum pawla, 87 kum pawla ka pa tawh kithuah inah lo ka kuan takteh, Pa, tua hi leh nang tunah nan a kum 10 tampi bang pawlpi upa makai i khua sem kei ci leng, Pa aw, na lunggulh khawng bang om ngeungau a leh mailam cianga i sep zawh hun khawm kha mawhmawh ka ci leh, ka pa'n, ka sep nop khat om lian mah hi. Mun cin gam cin tengah mi Jubilee pawipi teng simin ka pai kawikawi a, i khuakim khuapa mah Jubilee late Jubilee lakna ka pai kawikawi a, ci. Khanglui lungsim pen amau Jubilee lak pen nidanga bang ahi a, ton le aih dana tuate cianga thupi sa lo mahmah uh ahih cianga khanglui tenah mi Jubilee teng ka sim a, Golden Jubilee la ka sim a, Diamond Jubilee la ka sim a, Silver Jubilee la ka sim a, mi Jubilee teng ka sim kawikawi a. Ahi hang kei khan sunga Jubilee a kici peuhmah khatvei beek la nuam ngeungau sam ing ei maw, ci-inah tua pen bel a la nuam ngeungau hi-inah, ahi hang ama khan sung khatvei zong lak zawh ding a lampi om vet lo hi. Tua hanga ka pa Jubilee ka laksak pen ka simsim teh sagih vei hiam khat phata hi a si khit teh. Tonzanga Sia Vial Nang Zogam bup ah ordain ngah, siampi ngah masa penpen pa i Jubilee tungtangin zong Tonzang khua lian le kei kisai nam vet lo. Sia Tuam Hung kiangah, Sia Vial Nang a kici limlim pa, Zogam ah siampi nasem masa penpen pa i Jubilee ah ka pa hel nuam limlim ing, a thu a la limlim, hong kihelsak un ka ci, ka va thum leng hong let khan bilbel cia, tua va kihel to pong kai. A kisaina zong a mi vet lo. Ahi hang ka pa'n hong a sep zawh vetvet lo khat pen Jubilee lunggulh lo ahih cianga cia, ka pa min tawh lak theih ding om peuhpeuh, a thu a la kilawm naknak le koikoi ci om loin ka pa min tawh Jubilee ka laksak pen sagih vei hiam khat phata hi. Ama khan sungin a man la zo vet lo hi. A zawh vet lo a gengen. Tua pen tun zong a khawl hi nai lo. Mailamte a thu a la khat a lampi khat om leh a laksak to nuam lai. Bang hang ka lungkim thei lo. Bang hang ka lungkim thei lo. Ka pa'n lunggulh lua ahih manin. Ka pa'n lunggulh lua ahih manin. Tua ahih man midangte hehpihna thupha i cih pen, na inn a mi khawng pai cianga a nei venvan zong kei ve teh aw. Niangtui a khat na bawl nopna, ahih kei leh tun na piak ding om kei kei ta leh zong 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 a mi tungah hehpihna cih khawng na neih veuveu pen thupha Jesu lungtang a tuak hi mawk hi teh. I puan piak lai-in ah, i mission puan piak lai-ah i puan silh tul val lakah naupuan khat sungah dollar 780, ma, 780 nam liuleu. Kilungkham lua bang cih peuhmah ding hi kua hiam? Hih neite nong kan un. A vo ciam lilet mawk ai ciam maw? Hih cih leh sasante a nei lian. Sasante a nei lian, dollar 700 val na om miumeu. Tua tungah ka phawk thak zen pen bang hiam cih leh, tu sasante in tua puan pia kei leh tua pen, aw, hih puan zong lui ta mai ven, nin lakah khia ni e ci-in ah nin bung sungah khia zen hen la, hi leh nin bung laten zong na enkhol lo ding a, tua sum tua zah pen kingah kik ngei lo ding a, yang Pasian a dinga BZCC biakinn sungah tua puan hong tawi lianlian cianga a sunga kum nih val a mangngilh a a koihsa sum nangawn zong ngah kik hi. Khut beng dih ni, na sia lua hi tua pen. Tua dollar 700 val thong pen guai tawm peuhmah lo a, a puan bel tun zong hih lai koih lai in ka zum khan sungah hih puan omna ka cih e, sum omna hi in, a puan tun koih lian lai kai ve. A puan bel ahih leh tun zuak leng zong 10 zong man kei inteh tu laitakin. A yang tua puan sungah om pen manpha hi bang cih leh tua puan piak nadingah itna a neihna hangin puan sunga a ngaihsut ngei vet loh sum kikoih nangawn mu kik hi mawk hi. Kal kha sung humham zo peuhmah dih tua tawh. Guai, tua puan pia kei zen leh tua sum pen tu dong kimu kik nai lo kha ding hi. A yang hih puan pen naupang khatin na silh hen ci-a hoih hoih lo hi loin itna a neih teh puan sangin a lamdang zaw a Topa in ah hehpihna a pia kik hi mawk hi. Lamdang lua ka sa hi. Thupha gukna ah Lungsim takpi tawh Pasian zonna thupha. Sim leuleu ni. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lungsim takpi tawh Pasian i zonte maw, kineihkhem om lo. Lungsim takpi tawh Pasian zongte na leu cin kineihkhem om lo. A siamna siam le siam lo hi lo. Kineihkhemna om kei peuhpeuh leh Topa lungkim hi. Kineihkhemna a omte pen maw, kilawm dawndawnin ahi hang thupha om lo hi. Na lam ciang zong kineihkhem om kei lel leh, na lungsim khempeuh tawh lam lecin, bang hun a ka khut lam a, bang hun a lam lo kem cin zong na thei khol kei ding ahi hang, tua sungah thupha om hi. Thupha om hi. Ko counseling piapia pawl, camp bawlbawl pawl, cialpi bawlbawl pawl pen mi tawh kithuah lua mahmah ih cianga, a lungsim khempeuh thu hong gen hiam, hong gen kei hiam cih bel tel cih takman kitel veve mawk hi. Nang pia cia, pia kei cia cia thukhen i hih phei khol lo hanga, hih nu hih pa pen in a lungsim khempeuh tawh thu gen, la gen hi, Pasian maipha zong hi cih pen tua ko a kum 40 dektak ka nasep uh ahih ciang vua tel pia kitel hi mawk hi, siang gen le. Tel cih takmah kitel hi lel. Ahi hang mi khempeuh mai-ah nang tua cite, nang tua cite cih a kigen lo hi lel. I nasep hi ven, i nasep tek a kithei ve leh. Lungsim khempeuh tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin bangci ding, thupha ngah mi ahi uh hi. Biakinn ah i pai leh zong lungsim khempeuh tawh pai ding. Thu i nget leh zong lungsim khempeuh tawh ngen ding. I piak leh zong lungsim khempeuh tawh pia ding. Topa maipha zong lungsim khempeuh tawh zong ding. Tua hi peuh leh thupha om ding hi. Halleluiah. Thupha om ding hi. Thupha sagihna, kilem ding deihna thupha. Sim leuleu dih ni ei. Kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Kilem ding a deih mite in thupha ngah ding hi. Kilem ding a deih lote i nasepna huang sungah siatna, lungkhamna a dimin om ding hi. Kilem ding a deihte in thu khat peuhpeuh a zakteh a hoihna teng ngai a, kilem loh ding a deihte in thu khat peuhpeuh a zakteh a hoih lohna teng ngai hi. Kilem ding a deih. Gentehna in ah, i pawlpi mi khat mundang khat in ah, ka lai tua, na upa pa uh, tua takah na upa pa uh a koici mawk peuhmah hi a hong cih leh, ka lai ka upa pa uh nak thupit peuhmah ei cih lecin a gen ding uh a bei ziau ding ahi ve. Bang ci a hia leh ko ka thei kei a ci a cin lawmte a gen nuam a khoi khat bangbang to ding e. Leitung maw kilem ding a deih lote maw khuaisen tho hat cih taka hatin, tua pen gulpi in, Satan pen gulpi a kineihkhemin Eva kiang va pai in ah, Pasian in Eden a singgahte ne lo ding ci a hi leh va ci sia in, a Pasian i dotna pen a dauh theihtheih nadinga, a lunghian theihtheih nadinga, Pasian a delkhelh theihtheih nadinga gulpi in khuaisen tho ahi ve. Kilem ding a deih lote in khuaisen hoih nono nei uh hi. Ahi hang kilem ding a deihte in a hoihna mu uh hi. Gentehna bangin, kei bang pen gentehna bangin ah, tu laitakah Topan note kha lamah hong makaih ding a, Topan tavuan hong piak laitak hi in ah, mun khatah mi khua khawng khatah pai dingin ah, ka lai sai tua na siapau, siapau khai a bangci dan a le hong ci leh, ka siapau ka lai sai thupi peuhmah ve, ci lecin a gen ding hong bei dingin, bangci a ka siapau in bangci a ko ka thei kei uh ci a cin, te min a hoihna hong gen om dinga, tuate a hoih lohna a muhna hong gen om dinga, nang kupna tungtawna, nang i khuaisen, nang i kupna tungtawna hong gen dingte hong zomto ding ahi ve. Tunung in ah mi khat in hong dong in ah, tua na pawlpi uh vua tua pa a koici dan a le hong ci, ka lai sai nak thupit peuhmah ei ka cih leh, aw hi maw sia cin, a gen ding a bei lian ahi ve. Kei kiang nangawn ah zong khat veivei pawlpi mite i thanemna khuaisen tho nuam a hong dong khat le nih om ci leh, note tungah pawlpi mite thanemna hong dong nuam bel tawm lo ding hi. Ahi hang, ka lai tua maw thupi peuhmah ve, ka lai sai ko thupi sa peuhmah ung ei tua nu maw, tua pa nak thupit peuhmah ve i cih takte a khuaisen bei lian hi. A khuaisen bei lian hi. Kilem ding a deihten thupha ngah ding uh hi. Bang hang? Pasian tate cihna ngah ding uh hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Nambat thupha giatna ah Pasian min tawh bawlsiat ngahna thupha sim dih ni ei. Pasian deih bangin gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pawlpi sungah kei bang bel thupi kong sak mahmah pawlkhat pen bang hiam cih leh, ei bang i pate tapidaw na suakin, na piangthakin, ei neu ma pekah amau, ei suah ma pekah pawlpi makai na suak. A tua nawn kihat zo loin ah i tha nemnem thei ci leng, ei pawlpi sung pa pawlkhatte bang na pate khawng lawki hi mai kei. Ai kei na pate nute khawng tuni dong zu le sa bang a ne om mai kei lai. Ai kei tuni dong bang pianthak le pianthak lo a kitel mel lo bang omin, a no tua sung pana po to in, no a Pasian thu sungah zung kha in hat kei cih kong muh takteh thupi hong sa peuhmah kai tuate pen. Na siangsa mahmah mawk kai ve. A Pasian khaici ding taktakah hong teel hi ngel ding hi ci ngaihsun kai ve. Tua hi tak gentehna ei nu i pate tapidaw Pasian sungah a kip mahmahte nangawn in zong khat veivei thang pia zo lo ci leh, tu no kikhawm le uh cin, la sia le uh cin, teci pang le uh cin, thu ngen le uh cin, piakhia le uh cin, a pam pana na nu na pate un kul a sa lo khawng bang tam kei ding ka ci takteh, a tua pipi a Pasian thu sungah nakpi takah na hatte ta mawk uh pen bel Pasian lungtang a nei mawk na ve guai. Khut beng dih ni, khut beng dih ni tua. Nidanga Kawlpi ah Sia Hau Pu tawh kithuahthuah in, tua le Sia Hau Pu kiangah bang gen kem cih leh, Sia Hau Pu aw, kei ka nu ka paten Pasian thu sungah hong pantah kei, kei hi ciang a hat kisa zo lo. Nang bang na pa lawki, tu dong na nu bang lawki hi lai. A nang no inn sungah nang bekbek a tapidaw suak masa penpen, kha sungah lungdam masa penpen in, hih zah a Pasian thu sungah nong hat kei mawk uh pen kong ngaihsutsut teh thupi hong sa taktak veng aw. Ei vei tak pana tua ci ve un, Sunday school kah ta ve un, thu ngen ve un, la sa ve un, Topa min phat ve un, Lai Siangtho sim ve un ci-a nisim naisim hong kihantawnte zong a kha sungah i deihzah kithuk lut zo lo. Tu no pen a tua hong sawl ding om cih thadah sem sunsun le uh cin a pam pana hong mawhsak ding a ding a mam pen ahi zah na hat mawk uh bel Pasian hong teel taktak hi mawk uh ci ei ci-a Sia Hau Pu tawh tuma kum 20 lai thamin Kawlpi ah gen mun mahmah kai ve. Tu zong hih teng mah kong et tak ciang guai aw, pawlpi mite kong et takteh ka laisai thupi kong sak dan pen innkuan a dingin, u le naute a dingin a missionary nono pawlkhat om mawk ve ang aw. Nang gamtat dan khawng hong en khikhia, hih nu hih pan a Pasian a um tak mah hiam ci-a nang gamtat en khikhia, a Jesu a up le up loh ding khawng a lungngaingai mi om hi lai zen mawk ahi ve. Nang na nu na pa en hi lo, nang hong ki-en hi zen ahi. Tua bang mi khawng om mawk hi takteh i dinmun pen manpha lua hi. Manpha lua hi. Nupa kop khawngah kha sungah kikalkim lenlena, thungena, kapkhawma, nuikhawm i om mah banga, pasal a dinga lungkhama, zi a ding lungkhama, nu ei nupa kalkawm thungen ni ci leh la a za lo kipang kei, la sa ni ci leh a za lo kipang kei, biakinn pai ni ci leh la a za lo kipang kei khawng om in, a yang Topa maipha zong ci khawng pen a Topa in a thupha sang ding koih hi ngiat mawk ahi ve. Khut beng mawk lai dih ni tua zong. Tua ahih manin ah bawlsia ci-a singkhuah suangtum ah um ahi pah lo hangin ah kammal tawh ahi zongin thanemna nono om tham ding. Ahi hang tua pipi a Topa na cih tantan mawk uh pen Topa Jesu in tua ding mukhual ahih cianga hih lai a na gen hi mawk hi. Khaici taktak hi mawk hi hang ei pen, khaici limci hi hang. Kimpu in ah khatvei ni-in a u i hong nusiatna hong genteh ka lungdamna hong kibehlap, hong kibehlap in, a sih kuan ciangin ah ama la deih penpen nih khawng teel in, hih late hong saksak un ci-in ah la sasa, la sasa, la sasa in, tua lasak bang pen bang ta khatna Kimpu na gen khat. Topan haute hong cih leh, a cih leh a dang khat zong mai ta. Aw. Tua pen a hok kai bang hi mawk a le. Tua pen Tedim labu sung ahi a. La thak maw. Topan haute hong cih leh hau zo hi teh cih la. Tua le a dang khat hong saksak un cin. Tua sa in. Tua sunga pen lawmnu pen gei lam a manawh hi tai ve. Topa kiang zuan ta dih cianga ka nungsangah ka nu ka pa ka unauten tel tektek henla, Topa kiang ka zot takteh hehsa, khasiasa, thangpaisa le pai nading tel mel lo a lungkhamsa in a pai het lo ka hihna Ka nungsangah hong telpih ta peuh hen o, a cici mawk ahi ve guai. La kisa in damtaka tua la kisa in tua sungah a la tungtawna lawmnu pen Topa kiang zuana paito hiaihiai in khin ci mawk ahi teh. Hih bekbek zong Topa nasepna lamdang hi pai hi. Guai, i sih khawngte maw gilna khawnga na veh aw, na veh, na veh, na veh, na veh ci-a sih ding khawng ut het lo hiang. Topa ka lungdam ei, lungimawh kei vua kei, pai tai ngei ci-a angtang taka a pai pheupheu din Topa thupha pia ta hen. Tua khawng thupi peuhmah hi ve. Ka pa na a sih lian ding teh ka nu a gei-ah kap hi. Kap ken. Kap ken. Ka pai nading mun tel lo mahmah ing. Kei hong dawn ding vantung mite hong tuaksuk ziahziah ta hi. Kap peuhmah ken. I tate tawh kei omna munah nong tun ding uh hanciam zaw un ci-inah a khoh khit teh kei pai tai ngei cih hutawpna sanginah hong nusia lian hi. Hong nusia lian hi. Ka nu hong sih leuleu ding ciang ka angah ka tawi linlen hi inah hong ento zelin kum 4 sung sangkahna pan kiciah lo mawk a ti, kum 4 khit taktak kimu pan hi ciaman hong ngai ngeungau sam. Nu, kei kiang sangin Topa kiang nuam zaw ding ahih teh lunghiang het lo takinah hong nusia lel ve ka cih teh hong en inah tuate a mitsi zel hi. Nong vaikhak nop am le hong vaikhak in ci-inah a kamah ka bil ngat ngiungeu in ka ngaih teh hong thu vaikhak, Topa sungah na unau na lungdam un. Topa maipha na zong tangtang un. Na unau unah Pasian sungah na lungdam unla Topa maipha na zong un cih thu vaikhakna hi lian mawk hi. Ka sanggamte khawng a hat phalo pian om takteh i nu na sih ding vaikhak ciamteh un, Topa sungah lungdam ding thu vaikhak hi ka kicih teltelna uh tuni dongah tua hi ve. Ute naute, i sih ding pen ei teng tu zawh kum 100 ma-a a si khin siang kiuhkeuh ding ve ta kam teng tu laitakinah. Tu zawh kum 100 cinte i veka si khin kiuhkeuh ding a ti cia hi zen hi ve lai a tu teng. Ang tua i sih tak ciang ka tun nading mun tel mahmah i ngei, tate naute na lungimawh kei vua. Topan kei hong dawn tai cia khamuanga nui hiuhiau a a pai ding inah sih khamuanna taktak a nei ding Topan thupha pia ta hen. Sih khamuanna. Tua banga lungnuam taka i pai theih nadingin i lungsim sungah Topa sungah lungnop mahmahna kisim kisam hi. Thupha kuana, simmawh thuakna thupha. Mate lian 5 neu 11na simkhawm dih ni ei. Midangte in keima hangin a man lopi-in hong simmawhin hong bawlsia a, a nam tuamtuamin hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. Simmawh thuakna thupha. Topa na it ngeungauna hanga na u na nau sung khawng vuah hong kilangpan kei a, hong kitelkhial kei a, tua nu mahmah, tua pa mahmah ci-a a Jesu na itna hanga hong kitelkhialhna simmawh bawlsiatna na thuak khak leh lungimawh kei in, khaici hoih a nei na hi hi. Ka tuattuatte Pasian nasem tampite lakah Pasian na kum 30 val ka sep sunginah haksatna ka tuak teng mah thupha hi cin ngaihsun ing. Haksatna ka tuak teng mah ka lungdam pen mawk hi. Mun khat bangah sermon pia ka gen laitakah naupang khat hong pai vauvau mawkin, laidal khat hong pia to tautau mawkin, a tua tak lah sermon kawmah kisim thei lo ahih ciangah hih bangah koih. Ka thugen zomin kikhop mante tua lai ka sim leh na ngap le ngap ing ci mawk. Tua pen sermon sungah ka sim kha lo bel hampha peuhmah ka, a sermon sung tua sim kha lai zang lek i lungsim khong nin kei ding e. Ka la kei ngap peuhmah kei ngei cin kikhop man takteh thu ngen in tua tak kei zong a inn vawvaw pai inah ka khua uh hi in tua pen a inn vawvaw pai. Tuni a nong lai piak mawk pen ka ngaihsutsut teh Nang hehna dingah ka paukhelh ka gamtat khelh om le ka mawh nang maisak o ka cih leh Topa Kha in na sem khin ahih cianga tua inntekpa pen meigei pana khial lo mahmah, khial lo mahmah ing. Cin a ci hong ling kauhkauh inah thu ngetsak in cinah meigei ah ding khuk din lianin a lutung khut ngan thu ngetsak lian kai. Sermon kim lai khawng zaw lai lai khol lo lai in kikhak to ziaza mawk. Kuai. Hehuai tawh kibang a hiang tun ka se tua tawh kong thupha nei mawk. Thupha nei mawk. Mi 19 tuiphum, a piangthak 19 tuiphum, benediction pia, amen cih piak lian leh hih lai-a mi 19 teng tui kiphum kawt pimpiam, hih lai-a ma pawlpi sia upa teng ding mi mei, hih lai-a lam nihna dingah namsau khat tawh Pau Khan Khai tuni na sih ni ding hi ta ei ci liana hong kilek zialzial lian pen a tuikuang sung pana puantualpi sila va tai ding la lem lo. Tai loh ding la lem lo. Tawm bel lau dek tak pianin tua leh lungsim thungetna nei in mah sia pum nang dan leh mitsi leng hong delh phei di tai cia maw? Haksa Topa cia i ko to leh Kha Siangtho vang le nang tung lian hangsan cih taka hangsanna hong piang mawk. Tua pan ka gawl hong kitan leu le zong phamawh sa loh ding zah zong hangsan. Kal khat suan phei. Sanggam, ken na tanu pen piangthaksak zo peuhmah lo. Kha Siangtho i pianthaksak in ken a Jesu itna a gen bek hi ing in, amah pen Topa pianthaksak hi. Kei peuhmah pianthaksak zawh dih lo. Jesu pianthaksak hi. Na u le ka gawl tan inla ka lu ciahpih inla na inn va phum in. Cia tuikuang pana puantualpi kawtsa ah kal thum khawng ka suan phei leh lawmpa zong nung kik khe teh a namsau mai-ah phek dok khat vei leisun kik, tua takte dok kik in cia to. Nidanga teci ka pan taktak khua gen kha ka cia khuapihte nong hehpih nan ka khua hong gensak nawn ken cia aw ka mai zum lua cia cia tuna khua gen nawn lo ka gen na khempeuh ah. Kum nih takte thulamdang khat piang. Tuate i a ta tangval hi lial khat hai. A hai cianga a thungente na nget takte a hang dang om kei. Pasian nasemte na tung vua khasia lua hi a ci takte a lungtang vua hong om pah lian. Ken tua peuhmah phawk khak ang nei peuhmah lo. Tua khit takte inn phualzangah hong paisuk uh. Hehpihna tawh ka mawhna hong maisak in ci-in inn phualzangah hong thum uh. Ken lah ngaihsut a na koih lo lua ka hih cianga ka laisai phawk kha nawn peuhmah kha ngei tua. Ci-in ai amau lungtang sungah hong pai masiah amau kisuang nuamsa lo. Ang tuate pawl pen tun i genteh baih in ah tua laitak bel baih lian lo ahi ve. Hih lai-a kawt pimpem teng tua ni bel a siate lupate bel tawm ve hawm thawh nung kai ve. Ahi lai-a mi 19 ding, ahi lai-a pawlpi sia upa teng ding pen khat beek in ah khaw lo sanggam a ci hong om het lo maw kai ve. Tua bel pawlpi sia le upa teng bel tua ni bel Topa Kha Siangtho vang le nang tung lo bang le bel hawm tho ai mahmah sang. Khat beek i mai-ang kikham ngam khat ta zom lo maw kai. Hoih kei ei sanggam khaw lo a ci khat mahmah a pau om vet lo. A hiang amau pau lohna tak pen Topan kei satau nutna hi zel kawikawi. Ka khua vua bel zukham khat in kei hong huh nung ai ve tua dan khat hong piang in ah. Hih banga sermon ka neih neih leh ka khua vua hia taka khat pen bombi sungten tawh heipi tawh hong lut veva maw ka bia sungah. Bombi sungten bek tengah heipi tawh hong lut hong pai calcal maw ka hi lai-ah mai-ah. Kei pulpit tungah ding pen a bombi sungten tawh a heipi tawh hong pai in a man bel kei hong hih nuam bel hi lo bilbel in hih taka mi tawh lupnop khat nei in tua zongzong ang paipai maw ka pulpit mai bang mi pa vak hehe maw ka. Bombi sungten bek tawh heipi tawh vak hehe. Tua le ahi zong hih taka thugen laklawh lo peuhmah lai cianga en lel in. Uai, launa bel ngom hen lo sam en lel. A mina lo in Topan hong it lo mahmah ve aw sanggam, Topan hong it lo mahmah ve aw ci. Tua le tua ni-a zukam na mang kikhawm khat hong om bilbel in tua pang leng len tua pan a kawng a man lian. A zukam nampa bekin man ngam hi tua thupi sawng tua. Tua na siasa peuhmah kei tua zong maw. A kawng a man, a nung a man lian, a heipi tawh man khawm. Tua pana lencip. Tua takte bel pawlpi upa teng hong ding suamsuam sam. Len khawm ngeingai inn pua va koih khiau. Tuate salmon zom. Tua ka khua ua heipi tawh a nunga a man ngam ngeu pa pen tua bel na sia sa kai ve. Tua khit takte upate zong leng phei phangphang man kei sam uh. A yang ziapa i kawng mat mah bel a man ngam nam het lo sam mah zong. Ang tua pen bel a volume thawm sang zaw deuh in. A yang a dang khat a ka tuak khat bang bel khat bekbek a pau om lo. Dai khip kei en phei zel kei ve, kuamah pau kei lo. En zel. Tuate ken thu ngen. Ka gawl tan inla ka lu na uh le ciah piau sanggam. Na tanu peuhmah kei pianthaksak hi zenzen kei ei. Jesu pianthaksak hi ei. Jesu itna ka genna hanga nong mawhsak leh tu mah man pai o. Na namsau te ka gawl tan o. Ka lu ciah pi la na inn vok phum o. A yang ka sisan in na nuntakna ah thu nei ding hi ka cih lian. Guai, tuate pen tangthu kong gen uh lei maw? Ka neu lai thu luai maw? Ka tuah setset ai maw? Ka mang zong hi lo. Ka tuah, pastor ka sep khit setset a ka tuah thute hi. Tuate teng hong pian toto teh BWV leitung gamza le gam 28 khawmpi khawngah speaker ding khawngah hong kisehto thei na hi mawk hi. Tua teng khawng na tuak toto cianga BZCC pawlpite in i siapa na cih theihna uh tua khawng a kipanto hi mawk hi. Khut beng ni, halleluiah. Na nui hemham den kei leng tua deng piang lo ding hi. Haksatna khawng na tuak ngei khol kei leng tua deng piang dek lo ding hi. Tuate ei zong Topa nasepna khawng a kitam zihziahna khawng na om peuhmah kei le maw? Kei zong nidang khawngah maw, ka vun masa pen maw, ci le sa i hong tuamna vun khawng a kiphasak kai ve kei. Mi khawng a thusim dek lo kai ken. Ka vun masa pen bang hang, i neu a kipan sang kikah Pasian thupha tawh lai zong kipil. Pilna zong Pasian thupha tawh i sin tantan kithei lel. Neu a kipan zu dawn ngei lo, zatep ngei lo, khaini kun pawng sat a mawm ngei lo, hoih tawh pa hoih i ciangah kiphatsak nading thu hileh no teng sang a kiphatsak masa pen ding hi kei zong. I khuazang buppi lakah pilna lamah ei a madawk pen, hoihna lamah a madawk pen i ciangah a khualian khuaza, khuaneu hi lo, innza khua khatah hong kipahtak penpen mi khat zong hi mawk hi. Kisak theih nading le kiletsak nading lamin ah ci le sa vai suak ni ci leng kua mahmah leitungah i zahtak ding zong a om hi dek lo hi. Mi mai-ah kiniamkhiat nading khat zong om peuhmah lo. Ahi hang i sungah Kha Siangtho hong om takteh tua khempeuh Paul in Benjamin suan hi, Judah ngeina zong a sinpa hi, thukhamna ci uh le thei in. Ahi hang ka neih Jesu hangin a kiniamkhiat hi ing a cih bangin ah i sungah Jesu om takteh i vun masa khempeuh hong tolhkhia in vun nihna Jesu vun i silh tak cianga aw, kei bangmah man keng i cih theihna pen Jesu i hong tuamna hang hi mawk hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuate khawng pen mi simmawhna, mi kona khawng zong sel ni ci leng i sel ding thei ni e. Ahi hang tui nin khawng toktok le hang nin semsem in ngak leng siang lel hi. Na etna, na khasiatna, na thangpaihna khawng le maw toktok lo dingin ngak lecin tenteng siang siuseu ding hi. Na tawh behbeh le hong nin nin dingin kidawn thei ngei lo ding hi. Thupha sawmna, gensiat thuakna thupha, dena bel simmawh thuakna thupha, tua pen gensiat thuakna thupha ci mawk kai ve. Mate lian 5 neu 11na ma sim dih ni ei. Midangte in keima hangin a man lopi-in hong simmawhin hong bawlsia a, a nam tuamtuamin hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. A nam tuamtuamin hong kigensiat teh. Na pianthak ma khawngin ah, Pasian na it ma khawnga kuaman gensia vet lo ding. Bang hang? A Satan pawl hi limlim na hi ciang, mi gensia cih pen Satan nasep ahih cianga Satan pawl peuhmah a Satan in gensiat nading ngaihsut vet lo. Ahi hang a Jesu pawl na hi takte a Satan a gensia bek ahi ve. Gensiatna nam peuhmah na cin Jesu nasep khat beek zong om vet lo. Satan nasep, dawimangpa nasep. Bang hanga na pianthak ma min hong gensia lo? Hong gensia ding pa tawh kipawl hi ve cin bang nang kigensia lai zang de. Na pian taktakte hong gensia ding pai lang hita na i teng kigensia bek ai ve. Na pianthak ma mi in hong gensia lo. Na pianthak takte mi in gensia. 2000 kuma Teklui ah CMBC Tedim ah CMBC khangno 300 kem tuan Sia Thawng No tawh ko gel. Khangno 300 lakah mi 70, 80 hong piangthak. Tua teng lakah kei tua lai pan a piangthak hi cia teci hong pang, ka inn phual sa teci hong pang pen. Ia Sia Tuang, Wisconsin Sia Tuang maw, Sia Kham Tuang i a zi Liannu. Liannu hong pai in, Siapa, Teklui kem a 2000 kuma na kem bawlna pan a kei piangthak kai ve leh cia ma inn phual sa teci hong pang. CMBC in Teklui pen amah khangnote la taito pak thei lo cia Teklui biakinnpi zangin tua takah ko Sia Thawng No ko gel camp speaker va sem 2000 kum. Ka lawmnu bang zong 88, 7 kuma Teklui kem pana piangthak ai ve. Teklui kem pana kei bang tua dena Liannu hong piangthak cia ka lungdam peuhmah. Tua takah nitak cianga kem man cianga CMBC a ciah to. Kei hun zang. Tua takah bang gen pen ka hiam cih leh khangnote kiangah, tun na pianthak ma vua kuan man hong gensia lo ding, zu khawng na nek lai vua mi in hong gensia khol lo ding. Tun piangthak na neu tak ne, na om dan na khawl dan mi in hong gensia ta ding tak ciangin lunghimawh kei un, Jesu tawh ton nei ta uh hi ci kai ve. Bang hang nidanga mi nunga om na cia mi in gensia lo ai ve. Tun mi mai om ta na cia mi in gensiat na ding mu ta ai ve. Bang hang a piangthakte pen mi mai om hi ve. Na pianthak ma mi nung na i cianga mi nung mu lo. I nunga omte pen zia pa mahmah ci om thei lo, zia nu mahmah ci om thei lo, mu lo na i cia na gen na ding mahmah om lo. Na pianthak ma pen nang mi nung hi in, Satan pawl na i cianga hong gensia ding Satan in hong mu lo. A na pianthak khit teh mi mai na om ta na i cianga Satan in ama pawl in nong lo tekteh hong mu in, na thugen dan, na lasak dan, piangthak pipi, Lai Siangtho sim pipi, thungen pipi, khang a ci om, tua bangin om. Tuate pen lunghimawh ken, na level a kah lua hi ta hi. Halleluiah. Na level a sang ahi ta ve leh. Topa ka lungdam, hong kigensia, Topa ka lungdam. Oh, hong kigensia, Topa ka lungdam. Nang a level sang ta, mi mai a om ta na hi teh, mi thupi ta hi teh. Vanpi le Kim Khai pai tu pak deuh hehpihna tawh. Pai tu pak deuh. Action a piah zual dih ni. Tangval. Man mahmah hi vau sam ci. Kim Khai. Nang hi lamah, hi lam na ngau. Vanpi nang hi lamah. Kim Khai. Tun vanpi in bang hi hiam cih tun denteh hong dong ding maw? Nang hi lam ngen lo ding maw? Na vai lam bek nen maw? Vanpi in a hihna theihna bang hi? Thei lo maw? Bang thei lo? Mu lo. Bang hang mu lo? Hiau. Vanpi hihna theihna. Gensia di ve, a hih khat gensia di ve bang. Gensia ve. A khut a hih pong maw? Up maw? Hih lo maw? Gensia di khat zong leuleu sin a mun a. Gensia, gensia ve. Ding aw leh. Tun vanpi lai pai. Hi lai pai phei. Dena na hih dan teng tun khat na hih kik aw leh na khut. Tun na mun a bang hih? Gensia din tun na mun a. Bang hang? Mu. Koi a om? Na nung a om lai a? Mu lo. Na nung a om lai a mu lo maw? Tun na mai a om ciang a? Mu. Nang mai a om maw? Dena na nung a om mu lo. Tun na mai a om mu. Gensia din tun mu maw? Bang hang? Na mai a om. Tun na khe langkhat khai uh. Na mun a? A khe khai maw? Lungdam hi. Na pai uh. Tua hi lian hi. Mi khat i gensiat leh i mai a pai kei hi na. Nawh taka i hanciam kei leh i delh dingte nei mawk. I delh dingte nei mawk. I nunga mi peuhmah kimu ngei ding hi lo. Na mai-a te bek mu na hi ciangin na gensiat mi pen nang mai-a tai den kei te na hi zen ahi ve. Tua pen Jesu in thei ahih cianga bang ci ta? A nam tuamtuam ci, nam khat bek zong hi lo. Nam khat in ci lo ve. A nam tuamtuam in hong kigensiat ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. Thupha ngah mi na hi uh hi, hi zen ahi ve. Tua ahih manin tun thupha nam sawmte vekin ah khatkhat in ah en dih ni ei. Thupha nam sawm, khatna ah simkhawm dih ni ei. Kiniamkhiatna thupha. Nihna ah Pasian hehnepna thupha. Thumna ah lungnemna thupha. Lina ah Pasian deih teng sem a Pasian lungkimsakna thupha. Ngana ah midangte hehpihna thupha. Gukna ah lungsim takpi tawh Pasian zonna thupha. Sagihna ah kilem ding deihna thupha. Giatna ah Pasian min tawh bawlsiat ngahna thupha. Kuana ah simmawh thuakna thupha. 10na ah gensiat thuakna thupha. Hih thupha, hih teng pen ci Jesu in, kei zong na thuak ing in, thuak lai ning in, no zong thuak un. Hih teng na zawh uh leh tua sungah thuphate pen bel leitungah mite ngah lo thupha na ngah ding uh hi a ci lian mawk ve. Na gualzo taktak ding uh hi ci mawk hi. Tua ahih man tuni in ah Topa Jesu in a nungzuite kiangah tua teng a vaikhak ngingei khit teh mual tungah a thugen ding zo ta ahih manin, tua kipanin tua teng za khin ta neuh teh guallel nawn kei nu ci ei, gualzo nu ci ei, leitung bup lok nu ci ei ci-in ah, tua za teng pen tun leitung buppi a lok ziahziah teng, world changers teng hi mawk hi. Leitung a lok ziahziah teng pen tua thugen ngeungeu a za a, a nuntakpih teng hi. Tuni in ah hih mualtung thuhilhna thupha nam sawmte tungtawnin Topa'n mimal kim thupha hong pia inla, a hoihna tawh hong tuam henla, Pasian vangliatna Topa i tungah hong kilangsak ta hen. Lungdam ei.